Today aku masih depanเลยท่านผู้โดยสารขอต้อนรับทุกท่านสู่บริการของสายการบินไทยเวียดเจ็ตเพื่อความปลอดภัยและสะดวกสบายของท่านกรุณานั่งประจำที่สุดสัมภาระไว้บนที่เก็บของหัวศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่านรัดเข็มขัดนิรภัยปรับอนาคตที่อยู่ในระดับตัวสวัสดีค่ะเชิญด้านในได้เลยค่ะเดินตามหมายเลขที่นั่งด้านบนได้เลยนะคะโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดหรือปรับเป็นระบบสั่งการใช้แบบเครื่องบินสายการบินไทยเวียดเจ็ตไม่อนุญาตให้นำอาหารจากเครื่องบินจากภายนอกมารับประทานในเครื่องบินไปเชียงใหม่นะคะเดินตามหมายเลขที่นั่งด้านบนได้เลยนะคะตรงนี้ค่ะพี่แปดแล้วจะเอาไปของนี้ค่ะพี่ทูร์เฮดเขา please boarding completed ท่านผู้โดยสารคะได้ผลด้านความปลอดภัยเราทำการนับจำนวนผู้โดยสารของความพร้อมนับผู้โดยสารนางต่อจำที่หรือยังการใช้ห้องน้ำจนกว่าการนับจำนวนผู้โดยสารจะเสร็จสิ้นค่ะขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, for security reasons, we are about to call all passengers. We need your cooperation to remain seated and refrain from using lottery until the head count has been completed. Thank you for your cooperation. belakang ya. ท่านผู้โดยสารคะเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 ท่านควรใส่หน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางหากท่านมีอาการเช่นเป็นไข้ไอหายใจติดขัดกรุณาติดต่อพนักงานต้อนรับของเราขอขอบคุณในความร่วมมือค่ะ Ladies and gentlemen, during COVID-19 outbreak, we suggest you to wear a protective mask as your health protection throughout the flight. If you have any symptoms, such as fever, cough, enak banget seragamnya, pendek wah. Cabin crew arm down cross check. Flight up, sorry, A321 flight Vietjet 10.
รื่องบินรวมถึงบริเวณห้องน้ำสายการบินไทยเวียดเจ็ตไม่ยอมนำอาหารหรือดื่มจากภายนอกมารับประทานบนเครื่องบินเพื่อประกันป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เราจึงของงดบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มรวมถึงสินค้าที่ระลึกในทุกเที่ยวบินสำหรับท่านใดสั่งจองอาหารหรือบริการอื่นไว้ล่วงหน้าสามารถขอคืนเงินที่ศูนย์บริการข้อมูลที่หมายเลข 02-089-1909 หรือส่งคำร้องขอมาที่อีเมล visa.support@vietjet.com ขอให้ในความไม่สะดวกได้ค่ะขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, the participant sign has been turned off. For your safety, please use seatbelt fasten as you may experience turbulence. The safe non-smoking flight, smoke detectors are stored every part of the aircraft registries. Outside food and drink not allowed to be consumed on board the flight. To better prevent and control emission during COVID-19, food and beverage and maintenance also will be thermally suspended on all flights. For those of you who have requested a pre-book meal order service, you can make refund at our call center at 02-089-1909 or send a request to visa.support@vietjet.com. Your kind understanding is highly appreciated. Thank 5 แถ you. วนะครับ โดยให้ผู้โดยสารแถวที่ 1-5 ลงก่อน สำหรับผู้โดยสารท่านอื่นกรุณานั่งรอจนกว่าจะถึงลำดับของท่าน ขอขอบคุณในความร่วมมือครับ Ada muka kitanya dong di vlog lu. Ladies and gentlemen, for your convenience and Siapa? safety.กับสยามเชียงใหม่ครับเวลาท้องถิ่นขณะนี้คือเวลา 7:35 นาทีอุณหภูมิภายนอก 25 องศาเซลเซียสเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัยขณะนี้ท่านสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้กรุณางดสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าและใช้ความระมัดระวังในการเปิดให้เก็บของในศีรษะพร้อมตรวจสอบสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนออกจากเครื่องบินด้วยครับในนามของสายการบินไทยเวสเจ็ตขอบคุณบริษัททุกท่านที่เลือกเดินทางกับเราในเที่ยวบินนี้ระหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไปหากท่านต้องการความช่วยเหลือหลังจากออกจากเครื่องบินแล้วท่านสามารถติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราได้ครับและเพื่อความปลอดภัยของท่านในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสารกรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานภาคพื้นครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตารางการบินเส้นทางการบินโปรโมชั่นการจองและการซื้อบัตรโดยสารท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลได้จากเว็บไซต์ vietjet.com หรือโทรติดต่อศูนย์บริการข้อมูลที่หมายเลข 02-089-1909 วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ Ladies and gentlemen, welcome to Chiang Mai International Airport. The local time is 25 minutes to 8
8 a.m. and the outside temperature is around 25 degrees Celsius. For your safety, please remain seated and keep your seatbelt fastened. You can now use your mobile phones and electronic devices. Smoking is prohibited during disembarkation, including e-cigarette and vaporizer. Use caution when opening the overhead bin. Before leaving the aircraft, please ensure that you have all of your personal belongings with you. On behalf of Thai Vietjet, we would like to thank you for flying with us today, and we're looking forward to see you on board again soon. If you need any assistance upon arrival, please contact our ground staff. For your safety, please follow our ground staff instruction to the terminal. For more information about our schedule, destinations, latest promotions, booking and purchasing tickets, please visit our website at vietjet.com or contact our call center at 0208919909. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away, as you fade away.ขอบคุณครับ thank you